Kardom everyone. Welcome back to my YouTube channel. So today I'm back with another interesting and helpful video for you all. Lasi pini neli nanglitum aphan nangkapaklangji pu abangke hem kethak ajarong keroi tang nanglitum aphan nangkapaklangji pusi neli labangso a-video kabonda ponlo. Lasi ana apor paderde pin pen video le pangcheng ponlonang. Ne, ajarong langme langno ta nanglitum comment along nangthan tenang he. Golden color. Golden color abuhom helang. Abuhom helang yo. Kiri abangke lake oso mek pen kapasang not. Langmesen ma langno ma nanglitum comment box along pachingnang. Mane laso color si tinta pakthom do. Anke labang ta do ho. Golden color. Lata kapasang man pu abang lake. Two step. Lata lo, isi vet lo. Labangke pasang man pen oso mek three step. Anke non next abangke do, langmesen. Sobai hom lep lote, sobai hom pon lep lote, langme pu labang abuhom tang langme lo di. Ladak abangke hedi kiri ke mirang phar jo. Mirang phar pulo ne, chiklo longso pu ong phar lo ne, amang ne sikiri pulo dak abangke. Anke laso abang athak pen aber abangke oso mek sikiri pulo ne. And next one, golden color. Lata abuhom tanglo tangte lang helo. Army along, kelatip along ta hom tangte lang. Lata lo. Chiklo longso pu ne, mirapo pu ne. Chiklo longso pu abang ahan. Langmesen, chiklo pik color ta. Anke next ke labangke kiri golden color, golden color labangke abuhom tang-etlo sitame army along dolong he, army along hom helang. Anke labang abangke abuhom tang-etlo sitame kangtip bangtip te lang si arong dosak lo. Mane kangtip hedi, kangtip pachekeng lep lo te lata dulu lo ke, army lo. Labangke pu-ak angho pu la angbong abangke. La angbong abangke pu-ak angho, anke labangke oso mek. La athak abang ta oso mek, lata oso mek, labangke pu-ak angho ke. Anke the last one. Achek labang ke pen. Ke-ik achek. Kiri to chelon pik labangke. Nang la nang dit la nang ko ke dia lo. Abuhom tangte lang. Lasi nanglitum jongsi neli channel langmesen pute like tha, share tha, lapen jongsi subscribe kre lang pute nanglitum neli channel subscribe, lapen nanglitum aphan choro parlo neli channel 1K subscriber nangkapeleng pipo. Lasi pini a-video ke la-an avelo. So that's all. Thank you so much for watching.